Miasteczko, wiesz? Twin Peaks. Miasteczko Twin Peaks. Pan psychologii się ma. Oskary. Oskarary. Dobra, jeszcze tak usiądę już na luzaka, bo tak siedzę taki spięty. Jeszcze ci strzeli knefel w galotach. Tam też żeś był taki mądry. Tak, Co? Boże. Ja? Coś już tam całka liczył, ja? Mhm. Głupi głupek. Typowa sytuacja, broń w sraczu. W każdym domu powinna być. Zobaczymy, jakie to kurde mi prace przyjdą na ten konkurs, aż się boję po A prostu. co zrobiłeś za konkurs? Bo gram w tego My Summer Cara i to dużo ludzi ogląda na No, no. YouTubie i rozdaję 2 kody do gry. 2 kody do gry rozdaję, ale tu nawet nie chodzi o te kody, Mhm. bo tu bardziej chodzi o to, że w tej grze można iść do mechanika i znaczy, bo generalnie tam są spreje i ty Aha. każdą część samochodu możesz sobie na inny kolor sprayem pomalować w swoim garażu, nie? Bez, No. bez żadnych kosztów, ale jadąc do mechanika tam za dosyć grube hajsy, na które trzeba trochę godzin pograć, żeby to zarobić, to możesz przemalować cały samochód. To się nazywa Made by Artist chyba, coś takiego i wtedy on ci maluje na taki wzór, jaki ty masz w pliku w folderze A. zrobiony. A tu można modyfikować, że ten plik się otwiera i tam jest ta maska rozłożona na płasko, tak jakby, nie? Aha, aha. Na każda część, szyba i tak dalej. I znaczy to nie jest trudne, bo to jest wszystko razem ze sobą połączone, nie? No, no. I chodzi o to, żeby ludzie robili takie fajne jakieś te arty, Aha, aha. jakieś fajne skiny. No czaj. No i w każdym odcinku będę używał innego, wiesz, to takie Mhm. będzie dla nich No, takie spoko. wyróżnienie. No. Zobaczymy, co wy robią, kurde. Dobra, chodź na dolną część miasta. Znaczy już czuję, że będziesz jeździł autem z jakimś pulokiem na pewno. No nie będę jeździł, po prostu no nie pokażę go, nie? Ale... A, i w poniedziałek jest zakończenie konkursu i w poniedziałek na live'ie popołudniowym robimy przegląd i będziecie ze mną wybierać. Głosowanie będzie na najlepszy. Lawina puloków. Jak będzie więcej fajnych, nie będę się mógł zdecydować, to 3 gry rozdam na przykład, albo i 4, no zobaczymy, no. To wszystko zależy od tego, wiecie, bo nie widzę teraz tych prac, one dopiero będą nadsyłane, no i to też może być tak, że będzie tylko jedna taka fajna, a reszta to takie średnie, nie? Zobaczymy. Widziałeś kolendujące urloki nowy filmik Blizzarda? Zobaczę po tej grze. Nic, chłopie. No nic. Bida jak w Bytomiu. No! Znam takich, co się w Bytomiu dorobili, na przykład pan Bartyla. Nie mów głośno. Chcesz wstać jutro? Naharać ci sejmem.
10, idę grać w CS-a, życzę wygranej G-Hardzie. Dzięki wielkie. Jaka była aktualizacja? Wiesz co, no 5 giga i nie wiem co tam zmienili, ja nie No widzę nie, tego. no kamera trochę inaczej jest tak dalej. Hmm. Inaczej. No tak inaczej. La trochę. la la. Masowe pęknięcia stulejki tam gdzieś są w oddali. No. I będziecie z Nikalsem zabijać puloków. Znaczy Co? fajna odmiana, co? Albo zabijamy puloki, bo puloków się nie zabija. No nie no, puloków się nie zabija, Bo pulokami. puloków to nie ma. A jak są, to puloki. To żeś już zamieszał za fest. Pa! Aptekę. O! Tego żech nie miał. No takich żech jeszcze dzisiaj nie miał rzeczy. O, chomik, 75 bitsów za reklamę dostał, ładnie. Musiał w tym bębnie biegać. O! Ammo do AR. Dobra, gdzie my musimy lecieć? Spojrzę na mapę. Na S. Dobra, może jakiś samochód znajdziemy, nie? Może. O! Donos z ulicy. Dobra. Co to za pulok? A widzę go, dobra. A gdzieś ty tam został? No idę do ciebie. Do biców od Corvix Play. Warsztatowe mapy do Doty? A to nawet nie wiedziałem, że są jakieś ciekawe. Dzięki wielkie za wszystko, ale na razie chcę normalne pograć. Ja wiem, że w Docie zrobili coś takiego jak w Warcrafcie, że są customowe i są nawet Tower Defense i tak dalej. O to ci chodzi? No Tower Defense spoko by był na tym silniku. Pomyślimy. Przepraszam, że tak ziewam dzisiaj kilkukrotnie. Mam nadzieję, że wam się nie chce ziewać, tak, ale... Taki klimat. Powiem tak, ja w ten weekend chciałem powiedzieć, że odpocznę od kompa i się wyśpię, ale to będzie ciężkie. No, znaczy od kompa to tak. No, ale na takich gwiazdach nigdy się nie wysypia człowiek. No nie za fest. Chociaż Dobra, z widzę piątku gościa. na sobotę można Słuchaj, się słuchaj. wyspać. Dobra, poszedł. Nie no, z piątku na sobotę na pewno będę chciał się wyspać, bo to ten... Do biców od chomika, proszę bardzo, zarobił. Wybiegał. Pozdrawiam cię również i będzie My Summer Car, ale wiesz, to... Na 100% będzie My Summer Car, tylko wszystko po kolei. Teraz H1, po H1 jeszcze coś, jakaś dotka jedna, no i potem może My Summer Car albo Planet Coaster. Zobaczymy jaka kolejność będzie. Esa jeszcze, to dawaj, Esa Floresa. Coś, o kurde, strzeliło ci krzesło, aż jak się przestraszył. Mi krzesło strzeliło? No, coś tak prunk, coś tam Nie było. wiem. O, gościu po lewej? Ja pierdzielę, ani ja razu. nie trafię. Ja też. To był jakiś człowiek widmo, stary. Dobra, czekaj. Ciś go z Puszuję do prawej, ja niego. go cisnę z lewej. Nie gin. Mam go. Dobra. Ładnie żeś zrobił. Oglądałem w nocy Lecha dzisiaj. Ty? Nie no, żartuję. Ty ma rezystans. A może obczajcie grę Savage. A wczoraj mi gadali, że jest jakaś nowa mapa w The Turing.
I że się Wiesz dużo co? pozmieniało. No nie wiem, ta gra mnie trochę, ona była ciekawa, ale mnie przytłoczyła tym takim swoim drewnianym poruszaniem się trochę postaci. No, to fakt. Że te postacie takie, one tak dziwnie tak biły i tak się ruszały dziwnie. Ta, tu, ta, ty, ta, ta. Dobra, kaczem. Arara. Narararina. Oh yeah, gonna make my body. No już ja wiem, ja go umieściłem Resistance, to nie wiem czy to jest ten twój, albo inny to jest od kogoś. Ja na razie jeden umieściłem, tam jeszcze dwa były. Tylko że tam Resistance był problem, albo nie wiem czy to było w twoim, że tyś zrobił, wchodzicie, ściągacie tutaj i to było taki link ciulny i tyś to wkleił jako grafikę i tam można w Imgurze normalnie dać, wiesz, przypis, w sensie link pod grafiką, żeby ludzie mogli kliknąć. Ile pierogów byś zjadł, jakbyś był mega głodny? Wiesz co, ja siebie boję teraz, bo ja już jestem niestety rosnę. Ja sam siebie boję, bo jestem w stanie zjeść 2 porcje pierogów, jakby mi nałożyli w restauracji. Ale to też zależy od pierogów, nie? Bo jak są... Takie w Krakowie te dobre były A, wtedy. dobre, pierogarnia najlepsza. A. Polecam, jest pierogarnia, nie wiem jak ona się nazywa, ale jakieś polskie smaki, czy co? Coś Jakoś takiego. coś, jakieś polskie coś. Pierogarnia, uliczka od rynku, od razu połączona z rynkiem. Nie wiem jak się ta uliczka nazywa, ale na tej uliczce jest też McDonald's i pijalnia wódki i piwa. O, za nami. Ale przejechał. Ale tam są takie fajne pierogi, na przykład te z kaszą, z boczkiem, no. takie nietypowe niby, ale jednak dobre. Pierogi same w sobie nie są jakieś, wiecie, najgorsze, tylko jak te pierogi na przykład weźmiecie, jeszcze są smażone, jest cebula tak oblane z I tym oblają tłuszczem, tłuszczykiem. no to wiadomo, są smaczne, ale są bardzo tłuste wtedy. A tak jak są jakieś, wiecie, ugotowane, no to są w miarę okej. Tak, pierogi z kaszą, bo... Albo floriańska, może floriańska. Nie, to nie jest na floriańskiej. Nie, floriańska na pewno nie. Bo floriańska to jest ta, co jest brama floriańska, nie? I się wychodzi na wprost na Mariacki. To nie jest floriańska na pewno. Inna. Jakbyście... O! Załóżmy, że jesteście w Sukiennicach. Nie. I teraz możecie wyjść na 4 fronty z Sukiennic, nie? Jednym wychodzicie tak, że na wprost idziecie na Mariacki. I wychodzicie w drugą stronę. Tak jakby na tą część pustego rynku, tam gdzie jest skarbonka. To dokładnie jak jest skarbonka, to patrzycie się, za plecami macie za plecami macie Sukiennicę. Przed wami jest ta skarbonka i idziecie na wprost od skarbonki. I to jest ta uliczka. I się na końcu tej uliczki na przykład wychodzi na przystanek autobusowy, czy tam tramwajowy też. Może Jaglana. Kuźwa, wy teraz wszystkie ulice... No nie znam się na tych ulicach. Kalwaryjska, no nie wiem. Pod aniołkiem... Pod aniołkiem nawet fajnie brzmi, to pewnie dobre pierożki tam były. Jedzie samochód No gdzieś jedzie. do tej bazy.
Na Szewskiej to robią remont w McDonald's, a... Szewska. No to jest to, no to jest Szewska, ten McDonald's taki, no. Idziecie tam dalej. Jest na końcu prawie tej uliczki i naprzeciwko, dokładnie naprzeciwko jest pijalnia wódki i piwa. Dokładnie naprzeciwko tej restauracji, naprzeciwko tej pierogarni. Albo nie krakowiacy. Może krakowiacy, ale mi się tak. Tam są takie No, że bardzo w miłe strojach panie, ludowych one w i takich takie strojach jest, no. ludowych, nie, i takie bardzo malutkie to jest w środku. Taki wychodek jest, dosłownie wychodek to jest też nazwane toaleta, tak jak wychodek jest tak drewniane drzwi w środku ten. Fajnie tam, dobre są bardzo. Albo czekaj, bo można pomylić pijalnię wódki i piwa z czym? Z ministerstwem? Wódki Śledzia i wódki. Ale nie, to jest pijalnia, bo tam to jest ewidentnie pijalnia. Bo to jest charakterystyczne takie te są na... Charakterystyczne takie tablice są, że 1 euro albo 4 zł kosztuje Tak, piwo, tak, nie? tak. Chcielibyśmy iść na SW. Oto go. O, krakowskie zakąski. Ty, może to? A może krakowskie zakąski? Kuźwa, a zaraz jak zagram ten mecz, to zobaczę te dwie rzeczy. Jak się A nazywa ta zakąski restauracja? to nie jest to, gdzie my mieli iść właśnie, gdzie my byli na tej imprezie ostatnio? Albo to, no, w tej No, takiej kamienicy. To nie było to. W sensie z tymi pierogami, no. To był taki No, pub, nie. hobby. Dobra, zaraz zobaczę. Zaraz zobaczę, jak się nazywa ta pierogarnia. Wejdziemy, kurde, na Google Maps, elegancko. A w krakowskich my pili, Monika napisała. No, dobrze go dosz. No to się zgadza. Jedziemy. Czekaj. No to trochę na W. Ja pierdolę. Co się dzieje? A nic, bo leżała ARK, ja wziąłem ammo, a ja nie mam ARki. Dobry wariat jesteś. Jak ty wariat? Sąsiad wierci. A ja myślałem, że to auto jeździ w grze. A to? Tak? Słyszałeś o mnie No coś? takie buczenie, myślałem, że to auto gdzieś cały czas. Nie. Robią już miesiąc remont, wiesz, jak to na emeryturze to się ludziom nudzi, nie? No. Ale dobrze, że to jest sąsiad z samej góry, bo jakby mi tak dupczył, kurde, nade mną, to ja bym tu nic nie umiał w spokoju nagrać. No a z drugiej strony, no nie zabronisz mu, nie? Jak tego nie robi No nie zabronię, w no godzinach, wiesz. To byś Nie, streamował Aś- od 12 w nocy do 6 rano. Nie no, jakby na przykład były takie problemy, że faktycznie, bo jest tak, że w zależności kto co remontuje, bo jak se ktoś kuźwa tam panele kładzie czy coś, ale jak ktoś skuwa, bo czuje to, że on skuwa, wie, na przykład drzwi wymienia, skuwa te tynki tam i wszystko, i kafelki skuwa, no to jest bardzo, bardzo głośno, nie? I No. no jakby tak mi serio nawalał, no to bym wieczorami streamował, co ja problemy będę robił. Właśnie ja nie lubię takich ludzi, co problemy, no przecież stare dziady mają problem, że hałasujecie, tego, w spokoju telewizji nie idzie pooglądać. A dalej tam jest ten hop, co go oklepują i ryczy. Ja, na dole. No to ja byłem przerażony. Co się dzieje? A no. Padą, mordują hopa, no. Nie, mam sąsiada. Mam sąsiada na dole. Znaczy sąsiad, no to jest taki dziadek od nich. No i to jest taki bardzo schorowany już ten i on większość dnia leży i go oklepują rano, żeby tam nie miał podleżyn. Loki 132, dzięki wielkie, 300 pizzów, pozdrawiam.
Musimy iść. Kiedy finał Dreamhacka? Niebawem. Mieszkasz w bloku czy domie? W bloku. No fajny to by musiał być dom, chyba publiczny. Jak to kuźwa. Burdello, u góry- bum Patrz, bum. ale to się zgadza. Na dole krzyczą rano, u góry Dudnią. dupczą cały dzień. Stary, no wiertarą. Burdello. Wiercą. Wiedzą w bloku ludzie co robisz? Większość tak. Albo mają jakiś tam... albo sąsiadka tam się gdzieś dowiedziała, bo jest jakąś nauczycielką i coś tam jej uczniowie powiedzieli, albo taki, tam jest też młodszy taki jeden sąsiad, taki ma paręnaście lat chłopaki. No i YouTube'a ogląda, to się dowiedział i teraz to jest, wiecie, no... Teraz mi rzuca kamieniami w okno. no. Jak ty wariat. Jak ty po wojaku? Kraina czarów? Hopie, dobrze ty na Lipinach nie mieszkasz. O, tamto... Tam już diabeł nie mówi dobranoc nawet. No. Poker face. Miałem jednego bardzo dobrego widza z Lipinów, to mi podarował flachę samogonu. Ale do dzisiaj tego nie wypiłem. Się boję. Słuchaj, ja ci powiem tak jak to było w tym... w jakim to było w tym... filmie polskim, co gadał gość. Co wam przeszkadza, że jak się wypije, to za moje, a jak się przewrócę, to też za moje się przewrócę, nie? Czy coś takiego. A to kojarzę, ale nie wiem jak. To co... pieniądze to nie wszystko. A, Ale to tak się nazywało? Pieniądze to nie wszystko, czy to inaczej się nazywało? no tak, to z Kondratem Markiem. A tak. No. I tam golce śpiewały. No. I ta krowa tam szła Ja. potem za autobusem. Nie wiem jak się ta krowa nazywała. Kurde, nie masz taśmy? Mom, chodź To tu. dej. Leży. To jest craft na pik. Bip. Dobra. A ty masz jakiś taki super pancerz. No. Dobra, dalej. Głupio ci, nie? No nie. Ale tu już jest spoko. No, Dobre Już miejsce nie- to jest. już Nie, nie no ja wiem. bym tu został, ja bym został tu. Ale zmieniła się. No dobra, jeszcze chwila jest, nie? Bo tu jesteśmy okrążeni tą górką. Krowa się nazywała Miła. Mućka, nie. Miła, ona się Miła nazywała chyba, no. Taśma, las, drzewo, Niklaus na Małysza będzie walił. Ale to sraj taśma by musiała być. No. No szykujcie tauzyna. No szykujcie, bo It's to jest ten coming. moment. To jest ten moment. This is the moment. Jest gościu przed nami, Haj. kierunek NW, nie wychylaj się za górkę, nie wychylaj się za górkę. No to za późno, za drzewo, ale...
Jeden jest bliżej, za drzewem, a drugi jest dalej. No to może mnie nie widzieli jeszcze. Granat! Granat, wydupią, Kurwa. ledwo żyja. O! Ja pierdzielę! Co się dzieje? Rzucam. Siulów 100! 10 HP. Jada! Oni się powinni spalić, stary. No ale nie Może- zginął ani jeden. Za drzewo się wycofali? O, Z tyłu, z tyłu! plecy! O, Ja pierdzielę. no. Ale nie wiem skąd dokładnie. Dobra, ja zdupiam stąd w ogóle. 12, stary. Jak putu... Jak uciekł. Tam już nie ma co szukać. Byś musiał mnie zaprosić do oglądania. Już chwila. Padam sobie dropa. Bąkol, bąkol. Pyk. Co ja bandażów nie mam? Ja pierdzielę. No niestety nie zaprosiłeś mnie, ale okej. Zaprosiłem. Serio? No? Nie, to czekaj, jeszcze raz To zrobię. jeszcze raz, no. Tylko bandaże skraftuję. No, Bąkol, zaproś do oglądania. Okej. No to... Dobra. To nie działa? Oglądaj- Nie, tak jakbym musiał wpisać... Jakiś pin jeszcze mam wpisać, ale kuźwa Co? on nie działa. Enter your pin below a family view. No ale no to kuźwa, no. Potwierdź chęć powrotu do trybu rodzinnego. Nie rozumiem. Grube! Hajsy lecą! Ale żeś tu wysłał kryształ. Czekajcie, Kappa, jeszcze Redrydzi. czymcie tauzyna, bo ja jeszcze żyję. Dymcie 1000, tak, dzięki wielkie, dzięki naprawdę za ten. Za 600. Próbuję wam zaraz pokazać ten ekran, ale... To jakby jeszcze raz trzeba było, to mów. Czekajcie, zrobię jeszcze raz. Wiem co zrobię. Imię użytkownika. Już się loguję, czekajcie, już wam pokazuję, bo to musimy wygrać, kurde. No ty dzik, jak ty dzik. Jak ty dzik z lasu. Jak ty dzik z lasu. Dobra, teraz możesz spokojnie zaprosić. Musi działać. Ale ty się stracił, to ty się znaczy. Już jestem. To czekaj. A, się loguję, czekaj. No. Wiem o co chodzi, wiem czemu się straciłem. Społeczność. A, bo kuźwa milion powiadomień, wdupia się. A, już mnie denerwuje to. Daje mi do listy znajomych. Po co mnie ludzie, po co dodawać do listy znajomych gościa, z którym nawet się nie zna, słowa się nie zamieniło, się nie zagra nigdy. No nie rozumiem tego. No jak? Żeby powiedzieć, Mati, a ja mam Bąkola znajomy.
No i co? No Nic. teraz mnie zaproś. No jestem online. Mm. A jest, dobra. Zaproś do oglądania, pyk. No to ciul. Co, nie przyłazi nic? Ja, czekaj, oczekuję aż rozpocznie transmisję. No to Oczekiwania, zaraz będzie. ale zobaczymy. O kurde, NSW. AWDP. To biców od chomika, dziękuję bardzo. Chomik, jak ty na tym bębnie zasuwasz. Odznaki będzie zbierał, ładnie. No nie no, wczytywanie jest, ale nie widzę nic niestety. Kuźdy. No niestety, no zbugowali to, zdupcyli nam tego A H1. dziwne, dzisiaj działało normalnie. A jest top 10, muszę wam powiedzieć. Top 10? Jest top 10. To już można pomału bicy tam szykować. Społeczność. Czekajcie chwilę. Piergas. To, co to jest Dididin? A, kuźwa, bo mi się tu milion rzeczy pootwierało. A ja mam pokazane, że ogląda jedna osoba. No wiem, ale to mi nie działa. Oglądaj. Odśwież stronę. Do biców od młodego, bardzo ci dziękuję. A dzięki. Pozdrawiam również. Próbuję to naprawić, wiecie, bo niestety to jest... Nie ma jak odświeżyć tego. Odśwież. Niklaus. A1Z1. O, znikło mi, że oglądanie jest. To może jeszcze raz zaprosić. No, daj jeszcze raz. Bonkol. Zaproś do oglądania. Bo wiesz, ja nie dostaję... Okej. Bo ja nie dostaję takiego powiadomienia, które ja powinienem dostać, czyli takie... No. W formie wiadomości prywatnej, wiesz? No to ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje. No. No jest to zbugowane, zgubione. Dobra, no. Nic nie porada. No powiem wam tylko, że top 9. A szkoda, że teraz nie widzę. A szkoda. Ty go zaproś do oglądania. A nie możesz mi wysłać jakiegoś takiego, że chcesz oglądać, czy coś? Prośba o transmisję? Oglądaj, mogę kliknij oglądaj grę. Zaproś do wymiany, zablokuj, bla bla bla. Nie, oglądaj grę tylko No mogę. to daj. No tak, i się wczytuję. Oczekiwanie aż Niklaus rozpocznie transmisję. No i mam teraz tak, mam ten, że o, Wczytywanie. jest jedna osoba teraz No pokazała. ja wiem, że- ale jest wczytywanie i to będzie wiecznie trwało to wczytywanie. Chociaż może. Bonkol ogląda twoją transmisję, mi wyskoczyło w prawym dolnym rogu. O! Jest. Jest. Dobra. Dziewięciu. Wiecie, to jest Mikołaj. On sobie chodzi, buty zbiera, on się nie przejmuje jakimiś pierdołami. Najgorsze jest zostać samemu właśnie, bo tam masz przeświadczenie o tym, że tam cały czas dwójki chodzą. No. To jest dramat. Chyba 8. 8. Już, To- bicy, już otwierajcie mieszki. No. O kuźwa, ile tu jest wszystkiego. No i tak zdechnę pewnie zaraz. Ale... Tak to by mogło być nawet. Sprawdzam jakie jest opóźnienie. Czy tu będzie gaz atakował? Ja mam 6 apteczek w sumie, te wciuli to mam. Takie 15 sekund. Kurde, presja.
idzie gaz. Nas jest 8 na takiej strefie malutkiej. Idzie gaz, dobra, apteka. 7. No, ja nie wiem, czy to będzie coś z tego. Czy z tej mąki będzie chleb? Może będzie. Albo nie będzie. No, gaz idzie dalej. Fill bandage, szybsze leczenie. Dobra, gaz, stop. I ja pierdzielę. Takie małe gunwo. Spadł gościu z dachu i nie trafiłem go. To jest dramat. Dobra, od tyłu mnie nie wezmą, bo nie mają jak. Top 6. To już jest niezłe. Dzięki wielkie za super streamy. Wysłał DSZK pomoc i mówi, że namów Niklausa na przenosiny na Twitch, bo chłopak narzeka i biednieje. No. Co ja wam powiem? Sprawa jest rozwojowa. Sprawa jest rozwojowa. W lutym mi się kończy umowa z hitboxem. Zobaczymy. 2 gości przede mną ucieka. Top 6. No 2 to ja raczej nie porobię, no by się zesrał. Top 5. 4 oprócz mnie. Top 4. I gówno! Powiem wam. Miałbym większe szanse, jakbym wiedział, skąd padają strzały, no. Ale No, spoko, ale no. wylaz Emocja ci. była. No nie miałeś szans, bo on siedział i usłyszał, że chodzisz.